Ikumet minute ntsena ya Afrika-Dzonga, ikumet minute ya Pitori, ikumet minute kubila ora ya 12 nhlekani mingisiro mgaralo FM kuhlekanisa kolonga ingisala xitixe xurko nhlekani lo nikhalanga Pat Mathebula n'wana risumata wa jimo xitlanga wa xingiritano wa xicecero makunela wa ndandasi ku amukela kana kona ku Afrika wa vulavula eka munghana lonene FM makomba ndlela kolongo boko yingisela uri kona la Gauteng eMpumalanga eNorthwest Limpopo nangona ku humerisiwe hi Ncindani Eric Mavasa ifama xinga kufika leka hafu kupela wara ya 13 nhlekani wena mutati makati tele mingisero mina timakati tele swinene swinene tola mahungweni kwa ku vulavuriwa hi timhaka ta ku na vanhu lava va kombisaka timhaka ta ku mati ya giyani swi ku yini swi nga va kumbexana va nga kotangi hi yingisela tolo loko hi kha hi bula na tatana mathe kusuka ka ndhawu ya timhaka ta mati na nkululo va kombisile ku fambisiwe ku yini ku fikiwe kwihi pfhumba ri fambisa ku yini hi ndlela yaleyo kambe ke na voyo mingisera ku rhamba leswaku hi famba na wena hi le ka 0860 002 kandziyisa rito ka 071 2659860 tirhisana mathebula dp@sabc.co.za hi ndlela yoyoleyo sweswo swi ta endla leswaku mina na wena hi kota ku tiva ku yisa ku yini mahlweni na le ka TikTok famba lava Pat Khalanga hi twako nga fika i kuma ku la studio 13 hi ku tisera ku nangona ku Afrika wa vulavula ni mbala suti ya njhani swi endlisa ku yini hi ndlela yoyoleyo handle ka sweswo @munghana i Twitter handle laha o hambi ku ri munghana lonene FM makomba ndlela ka Facebook nga chavi landzelela u ta swi vona hinkwaswo leswi swi endlekaka ku va kota ku twisisa ku nangona ku Afrika wa vulavula u fambisa ku yini teri humelerisiwa hi Ncindani Eric Mavasa namuntlha hi lava ku languta ka timhaka ta va makomunisi vandla ra makomunisi ri nge ri African National Congress yi fanele yi lunghisa timhaka ta yoho handle ka sweswo va ta tiyimela hi voxe ka nhlawulo wa lembe ra 2024 un'wana ku hi tshame hi swi twa leswi hi ndlela yaleyo se ta twa namuntlha ku ri ku cince yini ka mhaka yeleyo va Economic Freedom Fighters ve le ku kombiseni ku vilela ka embassy ya Uganda hi timhaka letiya ta milawu leyi nga rindzela ku sayiniwa hi President Yoweri Museveni nawu wa timhaka ta ku lwisana na ku rhandzana hi rimbewu rin'we vuxaka bya vanhu va rimbewu rin'we hi ndlela yeleyo se timhaka tin'wana leti ti nga mahungwini leti nga tsakela ku twa n'wangulo wa wehe eka tona hi ku ya hi ku hambanahambana ka tindhawu yin'wana mhaka leyi nga fika yi ni khunguvanyisa yi nga ni khomi kahle i ya timhaka ta ku tirhisiwa ka swilo leswo ka swi nga ri swi nga ri ku nawini swilo swo ka swi nga ri nawini swilo swo ka swi nga ri swa mampela hi laha xiphiqo xa hina tanihi Afrika-Dzonga hi nga langutana xona hambi ku ri byala hi va ka hina ve ri ku na byala lebyi va byi endlaku byi nga ri byona lebyi byi suwakaku ka swiyenge leswi swi tivekaka ku fana na khampani ya le ya hina ya laha Afrika-Dzonga ya SAB swi nga byi nga vandzekeriwangi kona so heta loko ti vutisaka kahle kahle i ncini xa mampela lexi hi nga kombetelaka ku Afrika-Dzonga ra ha ri na xoho hi ndlela leswi vulaka ku na n'wehe loko mi fanele mi teka xiboho xa ku va mi xava swakudya swa kunwa sweswo i swin'wana swa leswi mi fanele mi swi languta na ku swi lemuka ku xana mi fanele mi ya fambisa ku yini ku endlela leswaku mi tisirhelela ka ku tikuma mi wele hi khombo ra ku va mi kha mi tirhisa kumbe mi kha mi dya swakudya leswi swo ka swi nga ri ku swa mampela hi ndlela yeleyo Afrika wa vulavula ka munghana lonene FM makomba ndlela tiri hi sungula laha mina na wena ka ku hi twa timhaka tihi kumbe tihi leti nga tikhoma kusukisela sweswi fika hafu ku bela awara ya 12 hafu ku bela awara ya 12 hi ta va kha hi amukela va South African Communist Party hi ndlela yaleyo se kusuka kwalano hi leswiya hi ta twa n'wangulo wa wena ka 0860 002 kumbe tirhisa mathebula dp@sabc.co.za hi ta ri teka riqingho ro sungula endzhaku ka leswi eka community ya hina Afrika wa vulavula ntsena eka munghana lonene FM makomba ndlela Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki sweswo mingisero munghana lonene FM 15 timinete kahle se 10 timinete ntsena ku bela awara liya ya 12 nongona ku Afrika wa vulavula ka munghana lonene FM hayi ku twa mingisero me 0860 002 tirhisana mathebula dp@sabc.co.za hi ndlela yoyoleyo sweswo swi ta hetelela swi endla leswaku hi kota ku twisisa ku endleka yini lava G4S va le ka huvo ya endla milawu ku le ku langutiweni kahle vuthabo va hume njhani ku ze ku hela lembe hinkwaro va nga kumeki hi ndlela yaleyo i mhaka yin'wana leyi kumbexani hi nga tsakelaka ku va hi twa n'wangulo wa wena eka yona hi ndlela yaleyo 0860 002 hi ndlela yaleyo kambe ke a hi sunguleni laha mhaka leya ya timhaka ta ku yiviwa ka nhundzu ya le mavhengeleni ivi se hi jika hi vuya hi rila yi tikomba ya mahlweni ku na sesi lama lava ku vulavula sesi nhlekani Aye. mi pfukile
Hi pfukile minjhani? hi pfukile sesi wa mina mi le ka xiyimo xa ku mi nga vula ku yin'we mani kumbe mola ku vulavula hungu leri mi nga tala rona Ni kombela ku vulavula hungu. enkomo sesi La ni nga koho ku na challenge ya titroli at supermarket. Loko u nghena supermarket, most of the supermarkets around, especially a mall lowu nga local. a swi koteki a swi koteki ku mi nga vula mavito ku mi chava ku kumbexani swi nga hatla swi tikomba ku yin'we mani mi chava na sweswo Hayi ni nga vula ku vulani ku vayingiseri va kota ku swi twisisa ku leswi mi vulavulaka hi swona swi le tlhelo rihi okay, ku na mall la ni nga koho hi le Acornhoek mall. Loko u nghena a mall u kuma titroli, it's a big challenge. Ku na vhengele rin'wanyana titroli leti ti ri nga sala na toho, they are very few. So ku va ku ri na challenge laya. Loko u kuma ku titroli hinkwato ti occupied, ti tekiwile, u boheka ku tirhisa troli leyintsongo even if u lava ku xava nhundzu ya ku yikulu, yi lava troli leyikulu. And then loko se u fika a nyangweni u fane u huma na troli leyintsongo, ma-security va ala va ku a yi humi troli leyintsongo ku ya na wo vhengele. So ndzundzuka ndze hi holova na security, ni ku there is no way ni nga ta tlakula nhundzu leya ku tala hi mavoko. Swa tika swilo swi boheka ku phusha hi troli. Va ku vona management, then ni ka manager a ku u aware hi challenge leyi nga koho ya titroli. The problem i ku titroli swi komba ti yiviwile, loko va tracer swi komba titroli ti ri hala malayini, xikarhi ka malayini vanhu va ta hi toho mati va ti tirhisa as wheelbarrow. Leswi se ya ku vaxavi na challenge leyikulu. so loko swi vula ku hina hi nge le ku rileni hi titroli hina hi nga ti pambulela tona hi lava ku ya ti tirhisa swin'wana. Se a swi koteki ku loko vanhu va mi vona sesi wa mina mi ri ka n'wina ku ri na troli ku swi vutisiwa ku yi fike njhani ka n'wina loko ku ri ku mi pfuleriwa nandzu manajera loyi a nga swi hleketi sweswo leswo. I'm not sure ku a nga va swi hleketini ku fika kwalani, mara loko ni kha ni bula na staff xa kwalaya minkarhi ya ku tala ha bula hi swona ku phela it's a challenge ku tirhisa xitrolani lexintsongo for nhundzu ya ku tala. Manejara wun'we u ri yini sa ku manager u awe hina as staff ha hleketa ku hi nga famba door to door hi ti-collecta ti vuya, because va ri swa va tikela na vo ku loko u fanele u huma hi xitrolani lexintsongo, a staff member u fanele a suka thilini a ku heleketa movini a yi ku escort a kota ku ya na troli leyintsongo, because ku ya now a yi humi troli leyintsongo. ya no yin'wana leyi mi nga vulavula hi yona na yona ni nga twa yi ni khumba i timhaka ta ku hambi lava va fanele ku va tisa nhluvuko waluwa wa ku swakudya mi nga ha sindziseki ku ya emavhengeleni mi ya xava va kota ku mi tisela na xona ni kombise laya ku ku na ntlhontlho ku endleka yini. Okay, towards the end of 2022 ni ze ni nga fonela vhengele rin'wana ra ku xavisa swakudya, ni ku ni order swakudya ni kombela delivery, va ku location yaleyo u le ka yo hi nge swi koti ku ta deliver, hi tshama yo xo hi maribye. Va ku veri va lava nyama hi nyikeni, va sindzekisa ku va lava nyama hi nkarhi, so u kote ku hatla a tsutsuma a va balekela as a driver. So na swona swi hi nyika challenge, ku fanele se u ya ku xaveni physically, or loko u va at least ku ri during office hours u nga order u ri ntirhweni va ta ku delivela ntirhweni kota ku muka na swona. Otherwise u fanele u walk or u driver u ya le u ya xava. hayi ni mi twi sesi wa mina hayi a hi ndlela ku rixaka ri kota ku swi twa ku swilo leswiwani swi aname ku fika kwihi hi ndlela yaleyo. Mi fanele mi lulamisa hi kuma timanejara leti mi organizela tinambara sesi hi kuma timanejara leti hi kota ku twa ku hi nge vulavuli na tona ku kundiwa loko vo huma na pfhumba na maphorisa va nghena mugangeni wolowo kun'wana na kun'wana laha ku kumiwaka ku ri na troli ku va na fayini ku va na yini sweswiya swa ku tani kumbexani vanhu va nga hetelela hi ku swi tikomba ngati vanhu a va chavi nchumu hikuva a ku na nchumu xo va chavisa. Ya hi ku nhluvuko lowu i khale hi wu rilela, se wu hi fikerile hi hoxetela hi maribye wu tlherile. ni mi twi sesi wa mina kheseli se sihlayisekani Enkomo. 0860 002 543 nakona ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM nhlekani. Pfukile botsolo.
Milange ku mi nga tiviwi hi pfukile n'wina minjhani? Upfukile. Hambi mindlela yini ki a ri. Mina mara. Ewe O ti bulela n'wana mali mi ri yin'we. a ni ri kaya weekend ne. Ni kumeke ni attende funeral hala Orphans Hoek hala. So loko kha ya mangcwabeni lo xitara lexi ni famba hi xona eBotsford tiphayiphi leti ti fanela ku va ti fambisa mati ku va ya nghena a mitini ya vanhu ti le handle hi Botsford hi ti kandzela hi timovha se xivutiso xa mina ku ri ku loko ku ri ku mati ya ta tlhuka ya pfuleriwile siku rin'wana ma ya huma njhani ku ya va ku ri njhani because already obvious ti pandzekile mhaka ku timovha ta ti kandziyela that is one. Tile handle hi mhaka ku ti ceriwe hi mpfula kumbe tile handle hi mhaka ku a ti celeriwangi ku tile handle hi mhaka yini? Ni vona nga ku to va handle hi ku ti ceriwe hi mpfula kahle. Oh, okay. Loko yi kha yina so ti damejeke ngopfu na loko ku ri ku vo tshuka va masipala va decide ku pfulelela vaakatiko mati u nge nandziki laha Orphans Hoek hi ndhopi leyi nga ta va yi ri laha kumbe mati lama nga ta ma kha ma luzeka. So ya vumbirhi eBotsford ni vone ku ri na ku ndliwa ka patu a Orphans Hoek laha ndzeni ka miti ni twe ni tsaka ngopfu because ni vona project yi kha yi famba and then ku ve na xivulavuri lexi nga vulavula timhaka ta ku patu ra le Orphans Hoek ri pandliwa ri pasisiwile patu lexi va nga na xona sweswi Botsford vaakatiko va ri ve le ku makeni ka vele munhu hi fika ti tsemela xitandi laha kusuhi na patu hikuva se ku twiwe ku patu ri tandliwa loko lava va ta va tandza patu eBotsford ku ta ku nga ri na xipesi xa ku va kota ku tirha mantwisisi ku ya tlhe ku va na hansa munhu a ku no hi mhaka ku i xitandi xa mina lexi ni lava ku ririsiwa ku ri i lo tivekela laha ka xitandi xexo mantwisisi so a ni mi twisisi kasi lava tsemaka switandi i vaaki kumbe lava tsemaka switandi i vinyi va ndhawu? No vaakatiko va munhu a nge kula ku ndliwa patu ku sweswiwani ni fika mi ni tivekela xitandi xa mina kumbe ni ta business laha kusuhi na laha ku fanele ku ndliwa kona patu a ni loko ku ndliwa patu ku fanele ku pfuriwa alternative road ku vanhu va kota ku famba so which means loko contractor a ta eBotsford a nge vi na xona xipesi xa ku va a pfula alternative road hi mhaka ya ku vanhu va ake swilo leswi va nga swi endla a tlhelo ka patu leri ri nga pasisiwa ku ri ta fakiwa xipotini. So a ni swi tivi ku vaakatiko va ka hina va lava ku hi hluvukisa ku yini loko ku ri ku i tela hi miehleketo yo endla sweswo i lava ku tirhisiwa ku yini eBotsford a vo lo nyikiwa switandi swoleswo na a va nyikiwangi xivulavuri lexi nga vulavula laha a ni ri kona xi tlhe xi vula ho kombela ku susani swi sweswo because ku ta va na problem loko se contractor a ta a fika a swi phusha a nga byelangi munhu ku nge vi na xiphiqo vo to khanya sweswo loko ku ve va byeriwile a contractor a susa hi ta susisa ni vona khombo hi ku a ni ku ta va na hoyihoyi ya ku ri mina ni paheriwe leswi ni endleriwe leswi so a va tsundzuxa vaakatiko ku a va tlhiveri ku lava ku disturba loko ku fanele ku va na nhluvuko wo karhi eBotsford a zama ku ri swilo a swi hi fambeli hi ndlela ya right mara loko hina hi tlhe hi ti tlherisela ndzhaku a swi twakali ma swi vona kwala ka ku hina hi tlhe hi ti tlherisela ndzhaku i mhaka yin'wana ya nkoka ngopfu yaleyo a swi twakali hi fanele hi endla leswi nduku swi nga ta hi pfuna hi ku hi tshama hi kha hi rila hi ku leswi a hi swi kumi leswi a hi swi kumi se loko va zama lava zamaka kona hi tlhelela ndzhaku futhi la ku ya kwiha ni mi twini khezeli xikalavito hlayisekana ni inkomu 0860002543 xikalavito yaloye a tisa tlhelo ro rin'wana kandziyisa rito ka 071 kandziyisa rito ka 0712659860 tiyisisa leswaku ku nga heteleli ku hundza minete nkandziyiso wa wena he vanhu mdevula DP mi pfukile wala minjani hi pfukile mani hi n'wina vanhu lava hina DP no hayi a khensa ku twa rito rero na mina khensa swinene ngopfu DP timhaka ti nga tala a ni la ku langutisanyana issue leyi ya Ukraine concern ya mina no timkumiwini man a ku na lava vulavulaka nchumu especially aka international level until ku ni le ku yi voneni ku yi hisa kwini concern ya mina hi yaleyo ngopfungopfu man because loko ni ke ni langutisa no twa ku vanhu lava va nga na vutihlamuleri man bya ku tirha na ti-issue to fana na leti especially aka international level ingaku va voyama a va yimanga ndhawu yin'we DP ni le ku chaveni swinene ku hi ya kwini loko swi te tani
a swo vula ku se hi kongome ka nyimpi ya misava ya vunharhu Mdebula? No, hikwalani ku vulavula ntiyiso. We are very close, honestly. A swa ha lavi thoji ku kusuhani ngopfu. Mara lexi chavisaka ngopfu DP, nyimpi leyi ya vunharhu yi nga va ku kona yi ta va yi ri na disaster yikulu. Leswaku a holocaust, something that has never been since misava yi ve kona. Loko mo langutisa technology yi le henhla ngopfu DP. Ku vumbiwa matlhari lama endliwaka namuntlha DP ma powerful ngopfu compare ka swilo swa khale leswi a swi nga ri na matimba ku fika kwalano. Ni chavela ngopfu sweswo ku vulavula ntiyiso DP, vanhu a va twisisi loko ku vulavuriwa hi nuclear. Loko tiko ro va na nuclear ta 5 ntsena swi ringanile ku heta, I'm sure ku heta Afrika loko no swi vekisa hi sweswo. Ni nge ri chaveni ngopfu because loko ku compare-iwa lahawani ku le ku kambaneni matimba ya nuclear ku i mana loyi a nga yima kahle. Swa chavisanyana DP. To be honest, it's like chaviseni swinene. Matiko ya BRICS ntsena ya ri wona ntsena ya ri 5 close to mana nuclear to tala ngopfu ngo humesa South Africa. BRICS ntsena loko mi compare na NATO hi nga ku yi le henhla ngopfu ka NATO yi ri BRICS ntsena. A ndzi vulavula hi vo North Korea lava swi nga automatically loko yo suka va yima na Russia, a swi lava thochi va le ka Russia. Matiko yo fana na va Iran ma le ka Russia a swi lavi thochi, matiko lama nga na nuclear. Ku na khombo rikulu ngopfu loko swilo leswiwani United Nations na Security Council va nga swi teki serious. Real DP Amagidon leyi vulavuriwaka a ku na yin'wana ya le matsalweni ku ta va yona nyimpi yaleyo. Hi ta fa hela DP, honestly. Kambe loko mi langutini hikokwalaho ka yini swi tikomba ongeti a swi le ku tekeriweni ngopfu nhlokweni ku fika kwalano ko fana na sweswi loko mo languta mahungu lama ku vulavuriwaka wo ku le ku jikajikweni hi timhaka leti ta ICC leti hi nga tshama hi vulavula hi tona na n'wina kwala. A ku vulavuriwi hi timhaka leti ti nge le ku hi kokakokeni ta Ukraine na laha se ti kongomaka kona ngopfu loko langutana ku se man'wani matlhari ya khupukiseriwa hala Belarus laha na koho ku nga tin'wana ta tindhawu leti va nge ku balasela laya a va teki nkarhi. DP swi vula hi USA. Loko swilo swi vula hi America yi na moya wa ku twisisa ku yi na power ngopfu emisaveni, super power, superiority. Aka yona loko swilo swi vuriwa na United Nations va pfumelelana na vona. Ku hava tiko na ringana loko se swiwani China DP yo suka yi endla military base a Canada, America yi ta ku yini? Loko China yo suka yi ku ne yandla military base a Mexico, America yi ta ku yini? Yi fika yi veketela tibombo na ti-tank kwala Mexico ku ha endhawu laha wo veka ntsena nje just nje a swi tiseki why America yi ta ku yini? Yi le Syria military activities a Syria tiko hambi hikwala Botswana ma swi tiva sweswi nga ya Botswana Eritrea va ko. You know why DP last year masovo loko ku lwa Ethiopia na Tigris va tinda kwala Titroli loko ta discuss what peace deal ya yi ri kona. Yes. Matova lava ri involved va man a ku ri America. Now you ask yourself why America yi va na interest ya ku fanda Tigris ku lwiwa halaya va lwa ku va na nyimpi va tlhela va ta pfuna ku endla peace talk la. What is the why country yin'wana yi suka ya ka tiko rin'wana kasi why ku fanele swi pfumeleriwa sweswo? Why swi nga kayiziwi yi byeriwa America ku no man wait a bit yimanyana katsongo ma endlani business ya n'wina tanihi vanhu va tiko. No, I issue sweswo. America is not part ya ICC mara ya swi kota ku humesa rito ku command pet ku fana na sweswi yi nge i fana a khomiwa President Vladimir Putin ku ve vava kweli kona ka ICC. It's a double standard. Ma endlela ma nga kona DP really ma very bad. Iko tala ki hi vulavula ku Israel for very long time yi le ku xaniseni ka Palestine for more than 70 years. A ku na ti-sanction ti nga kona a Israel for 70 years. No sanctions. 5 days Russia ingena Ukraine a ku ri na ti-sanctions 5 days. So leswi one I was taking serious man and swi ta endleka swi ta hetelela international law yi nga ri meaningless. Completely. It does not mean anything because reality is that it's not being applied equally.
America loko yi endla swilo swi le ku pfumeleriweni almost everywhere. Yi famba yi vanga tinyimpi everywhere and nobody says no. A yi menyana hi swona leswiwani. Now sweswiwani va swi vona ku economically va wile and va ta ku weni because matiko a ma pfumelelana ku tirhisa dollar. Ma lava ku huma ka swilo swa dollar. Now yi sala yi phusha swilo swa tinyimpi ntsena. Nemetweni Mdebo. Sende inga kona ikulu ngopfu inkomo dithi. Khesile Mdebo la khesa swinene 0860002543 makume nharhu mbirhi timinete ntsena ku bile awara ya 12 a hi kumeni mahungu misava ya awara yan'we ku ya ta va yimisekweni a hi amukeleni mani nkosi na Tjauke mani Tjauke nhlekani. Nongonoko wa Afrika wa vulavula wu ya emahlweni endzhaku ka mahungu lawa. Edzalini nkowankowa giyani le khafana. Hina na wena eka 92.6 FM. Munghana lonene FM makombandlela. Ikona ku ta korekela wena. Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki. Munghana lonene FM makombandlela. Yingisela thwi eka SABC Plus. makume nharhu timinete ntsena ku bile awara ya 12 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM la ku ya twa ku va nhlangano wa vandla ra makomunisi ya Afrika-Dzonga va ri yini hi timhaka timbirhi leti lavaka ku vulavula na vona ha to i timhaka ta vuxaka kumbe vudyelwani bya vo na vandla ra African National Congress tlhandla kambirhi ku va timhaka letiya ta ku va Afrika-Dzonga yi ti humesa ka matirhele lawaya ya ICC hi ndlela leyo ku hela na Mdebo la kha kombisa timhaka ta ku ri matiko yo fana na va China, matiko yo fana na va Russia, matiko yo fana na va USA a ma kona eka mhaka leyi kambe na sweswi vulavulaka na wo ma hoxa xandla ka ku vulavula hi timhaka ta ku fanele ku antswisiwa kumbe ku fanele ku langutiwa hi vuntshwa tlhelo ri hi ndlela yaleyo va economic freedom fighters tanihi sweswi ni nga vula va le ku macheni va kombisa ku vilela kumbe ku ka va nga tsakisiwi hi nawu mbisi lowu nga yimela hi president Yoweri Museveni ku va u sayina va wu veka wu va hundzuka nawu kasi swipfumbiso swo hambanahambana swa tiko eAfrika-Dzonga va le ku simekeni leswi va swi vitanaka timhaka ta mapfhumba ya ku fika vanhu va hlayisekile mapfhumba lama yengelekuyeni mahlweni ka swifundza swa ku hambanahambana swifundza swo fana na va Free State na va Eastern Cape hi ndlela yoleyo se a hi ku tumingiso ra mina eka kongoma ka ma Good Friday va SACP lava hi lava ku bula na vona vutinyiko ntini ta bula na vona sweswi ku nga ri khale kambe ke hi nga se endla tani a hi sunguleni hi twa ku n'wina mi nga tirhisa ti-voice notes mi te yini enhlekani lonene botpet khalanga mina ni ta hlamula ka leyi ya timhaka ta ANC na va SACP Thabo tshama vula marito yan'wanyani ma ku ANC yi tirhisa propaganda ku hembela vanhu so na sweswi maka va ha ya ku hemberiweni lavayani va bela president mavoko u ta va attenda president mi nga vileli ni Khosato na SACP u ta hi yexe president a fika va lavisana na vona va thava n'wi bela mavoko vona va lova swi mapayila va vota ivi loko va votile aka timhaka ta mintirho futhi ta va nyika problem hi yona nga ku va nyikeni ka yona na sweswiwani hi ku i mhaka ya mintirho ya vatirhi va xanisekaka aka timhaka ta ANC na Khosato na SACP va lwisana mhaka yaleyo ntsena n'wana bava a ku na xin'wana handle ka xexo so ANC Thabo yi vurila ku hano hi byeriwe tano ku ri wo fanele i hemba kahle i ta kota ku kuma swi lavaka inkomu enhlekani khalanga loko lava a ringanela ku vota hi 94 va nga vota ku ve ku twiwa milawu khalanga milawu yin'wana yi nga cinciwa khalanga i ku number plate letiya a ti vitana hi matikoxikaya ti herisiwa khalanga ku nghena ta ku hlanganiwa ku va nchumu hi tona ti-province Limpopo khalanga namuntlha i N Gauteng khalanga i GP se xivutiso i ku Western Cape ka ha ri na registration khalanga kumbe number plate leyi vitanaku hi doroba i ra C nga Cape Town ku tlhe ku va khalanga a KwaZulu-Natal laha hi fanele ku EZN ka ha ri na registration khalanga yi nga sungula ku N se ni ti vutisa ku kasi ku hanyiwa ka tiko ra njhani ku na lava nga na nkoka na lava nga ri ku na nkoka na enhlekani khalanga Nemetwele mingisero mina ya amukeleni Mhleka Nxumalo kusuka ka SACP hi twa ku va ri yini vona Nxumalo good afternoon and welcome to Munghana Lonene FM. Good afternoon and good afternoon to your listeners. How are you today?
No, we're trying work on the ground with our people. That's all we do. I see. I understand the SACP has taken some crucial decisions with regard to their relationship with the African National Congress, particularly on the issue of reconfiguration of the alliance, 1, 2, on their position with regard to 2024 national and provincial elections. Can you take us through those decisions as the SACP? No, thanks. You remember last year in July, we had our 15th Congress. And as part of that Congress, the Congress resolved that the SACP must actively contest elections with or without the reconfigured alliance. And then the Central Committee was then mandated to develop or work on modalities on what is the meaning of actively contesting elections with or without the reconfigured alliance. And then what then happened, we then developed a discussion document and we convened a special Central Committee at the beginning of February. And coming out of that special Central Committee, we then circulated the document to all structures of the SACP, which then led to all our district councils, convening provincial councils, where there were intensive discussions by our structures. And then those processes then led to the augmented Central Committee that took place from Friday, March 31 to Sunday, April 2. And then the augmented Central Committee resolved that the preferred modality or the preferred option for the SACP must be that of contesting the 2024 elections and any other by-elections that will come through an effective reconfigured alliance. And if all fails, the SACP will have no choice but then to go for the option of a left popular front, which means that we'll then be contesting elections outside of the reconfigured alliance. What this reconfigured alliance means is that, amongst others, which is a discussion that we'll be having with the ANC, that we'll be having with the entire alliance. What this means is that we want the alliance to operate differently from the current arrangement, because we think that the current operations of the alliance is outdated, because we currently, for example, not jointly discuss policy positions, especially around economic policy posture that are normally taken to government. We want to have a joint or common discussion with regard to the policy options that the alliance must take, which then must be taken to government. The second part is that when we want to opt for those that must be people representatives to parliament, to legislatures, to municipalities, we also want to have a common discussion on that. And one of the reasons is that there are some of the people that we normally put to parliament or put to legislatures, some of them which have questionable standing in the society. And we do not want, as the SACP, to be associated with people with questionable history or questionable standing in the society representing our people. Because that is why at some point there will be problem of corruption, there will be problem of state capture, and many other problems that are associated with some of the individuals. But we also want to ensure that there is respect for each other in the alliance. For example, there are certain positions that we have as the SACP. Now, we want our members that when they go to parliament, when they go to legislatures and municipalities, they must be able to be allowed to stand up and express the left or communist views inside parliament, so that we are not always confined to only positions of the ANC, but we are also able to express
ourselves as the Communist Party. Now, we will be engaging with the ANC, we'll be engaging at the level of the alliance, and we are hoping that the ANC this time around will be able to also play their role, because the issue of the reconfigured alliance was placed in the table about 4 or 5 years ago. COSATU agreed with us about what this reconfiguration of the alliance means, but the ANC has not been able to take this matter forward in terms of its own internal processes. It's only the ANC. COSATU has agreed with us, and we think that the ANC now will have to move with speed in terms of resolving this thing. But whatever happened, the Central Committee has mandated us that immediately after the Central Committee, we must begin the process of establishing our own national election structures, which must conduct a number of things. Among them, we must conduct our own research about what is the view, the attitude of our own members, the attitude of voters out there, so that at the time of finalizing everything, we also know what is the view of ordinary people of South Africa. But some would say this is not the first time the SACP voiced its consent and also its intention to go solo. But then what is different now from the previous utterances, from the previous statements wherein SACP was saying, maybe we should consider going solo? This is the first time that we are more concrete about it. Remember, before this debate has been going on inside the SACP, but the majority of structures of the SACP resolves that we must remain in the alliance. The only thing that we must do is the issue of the reconfiguration of the alliance. The decision that we are taking now is a decisive move that we have not taken before. What happened in 2019 in the special Congress, we made a decision that for municipalities, each and every province or district of the party must be able to write a motivation to the Central Committee and say, in this era, we think that we must contest the elections because alliance relations, for example, have collapsed, and we think that it is high time. And we did exactly that in Metsimahulu. Hence, before the last local government elections, we had the SACP mayor in Metsimahulu. It was based on that decision. But this one, we were speaking about national and provincial elections. It is the first time for us to reach this decisive moment. On the other issue now, the issue of ICC and the president of Russia, Vladimir Putin, SACP is quoted as saying the Republic of South Africa should suspend its membership with the ICC. Can you elaborate more on that? Yeah, with regard to the ICC, firstly, what is important that I think listeners must appreciate is that the ICC is that international court which is meant to, in terms of its establishment, to deal with cases of individuals and groups that may be regarded as responsible for wars, genocide, you can name them. But one of the problems that we have experienced thus far is that since its establishment, the ICC, the United States of America, Britain, and many other big countries of the world have decided not to join this body. But two is that the ICC has never responded to issues when, for example, the USA attack Afghanistan, when they attack and destroy Libya, when they, until today, as I'm talking to you, there are always bombings that are taking place in Syria. Israel, on a daily basis, is killing people of Palestine, and the ICC is quiet. Now, we do not think that this is an honest body that is there to stop wars or
to save humanity in the world. It's just a body which is meant to target certain people that are differing with the United States of America or any person that differs with the West. And we think that South Africa must not associate itself with such a body. Hence, we think that South Africa must not just suspend, but they must totally withdraw its membership of the ICC. Is it by virtue of the fact that it has now charged the president of Russia? It's not the first time we are making this call, by the way. We have made this call. If you remember the 2017 conference of the ANC in Nazareth, we were there. We pushed for this thing, and the ANC at that time took a resolution. It was through our intervention because we had made an analysis at that time. The call we are making now is just a follow-up of what we have made before, and we will be tabling this formally to the alliance and also in our bilateral with the ANC, so that this ANC conference resolution is implemented by government. It has nothing to do that much with the President Putin, but it's also important that we emphasize it now, because the ICC, in our view, is trying to disrupt BRICS summit, which is going to be held here in South Africa in August, because BRICS has become a threat to the West and the U.S. in particular, because BRICS is showing that BRICS countries can be able to do things outside of what others would normally term as global, powerful economic forces. Now they are trying to disrupt BRICS, and I think they must not be allowed to do so. Noman, thank you very much. We really appreciate it. No, thanks. Inkomo balaba babulabulela enhlangano wa makomunisi wa Afrika Dzonga nkulukumba mhlekwa Nxumalo lava hi bulana vona kha hi languteka timhaka ta xiboho lexi tekiweke hi vona va SACP xa ku ri hayi kumbexani ANC ta fanele yi lunghisa mhaka ya yoho laha handle ka so hi ta tiyimela hi hexe vengele a hi ro sungula va tiyisisa hi ndlela leyi va nge le ku tiyisiseni xiswona a ku sunguleni a va tiyisisa kambe ku nga ri ku fika kwalano kambe sweswi va tiyisisa ku tlula na mpimo wena u ri yini le ka 0860002543 tirhisana mathevula dp@sabc.co.za veri swibumabumelo swa vona leswaku Afrika-Dzonga yi fanele yi ti humesa ka vuxirho bya yoho eka ICC va ya mahlweni va vula tani va kombisa timhaka ta ku ri khoto leyi voyamela tlhelo na ko yi na nxungeto ku yi nga hetelela yi kavanyeta ntshamo lowu languteriwa ku va ko eka lembe leri ta landzelaka kumbe eka n'hweti ya Mhawuri lembe reni loko ku ta va na summit liya yi nga ta hetelela ku hehliwa ku leswaku yi nga hetelela yi amukela na yan'wana matiko lama nga ta va hetelela ma va swirho swa BRICS hi ndlela yoyoleyo 0860002543 na ri teka riqingho ra kamenta ka leswi hina tindzimi na minsavu ku tumingiseriwa wa mina twana loyi a nga twali kona laha hi fanele twala kona kambe hambiswiritano hi ta teka riqingho ka 0860002543 hi twa ku vona va ri yini enhlikani khalanga enhlikani na ventseni ku va muganga wa NFM khalanga ni kombela ku vutisa laniwa ni nga tivi ku ri nhlamulo ni ta yi kuma ka n'wina kumbe ni ta va yi kuma ka vanhu lava swi tilaka hi swona mara ni ta twisa laha khalanga ku ri kahlekahle why vanhu va IEC va lava hinkwenu na vaakatiko hi vhota swi nga khathaleki ku ri hi na malembe mangaki hi na 35 years ku hundza va lava hi vhota mara loko hi fanele hi thoriwa a va pfumeli ku ri hina hi ya tirha hi nga le henhla ka 35 years so a ni kumbe loko ri ku swa koteka a va hi tshikisi na hina hi nga ha vhoti mhaka ku ri ku vhota ka hina a ku na rito leri hi nga ta ri vulavula ri twakala hikuva vanhu lava thoriwaka ka malembe lama nga koho sweswi ku thoriwa vanhu va 35 years ku ya hansi swantswa na ku vhota vovo lava 35 years ku ya hansi hi ku hi vo va na opportunity ya ku qachiwa hina hi nge qachiwi mhaku hi 40 hi ya henhla so khalanga loko ri ku nhlamulo yi nga ta kwala ka sweswo mi nga hi kumela vo kumbe loko ri ku n'wina mina yo hi hlamuleni khalanga inkomo hey ya tika kambe ni ta vuya ka yona imani amukela lunghile la va tilunghile nhleka aye mjani epfukeni mjani epfukeni DP loko nghena ka le ya Eskom DP
murhangeri wa tiko u mara amfanele mi te ku nga si ba half pass ma swi vona loko sweswi ai ku vulavula hi SACP ma swi vona hi ta vuya okay but income 0860002543 ai ku tivingiselo mina hi lava SACP va kombisa timhaka ta ku va nga hetelela va huma hi leswi n'we mi ri yini njhani botpet mhaka ya titiroli xa hi xanisiwa ku ri kwala Giyani loko i ya ku xaveni loko i fanele i huma laha molo i kuma va yimelelini va ku i hi nyika tiroli kumbe ha ku heleketa i hi nyika 10 rand se ni byeleni ku loko mali ni nga ri na yona nxave yi helela kwala ntseni muka ni fanele ndisa ku ni fanele luma swilo leswi hi matinu na mhaka ya titiroli ya hi xanisa swinene ha xaniseka xana loko i fanele i kota ku famba na tiroli i fanele i siya xa n'wanchumu laha ka munhu luya a nga ta a khala tiroli i kota ku ya chicha swilo leswiya rekeni i tlhela ya teka xilo lesiya se a swa hi hlupha xana xiphiqo xixiya ni nga vula xa ku ku le ku yiviweni titiroli leti kumbexana ku fanele ku lulamisiwa mhaka yeleyo lava yivaka titiroli va vula ku va fanele va voniwa nandzu ma swi vona xewetile tatana Khalanga a ni kombela ku vutisa ku ri eka lava vo pasisa swakudya va nga va ri kona maybe lava va rhumiwaka ku famba va cheka swakudya lomu makuleni ku ri swi pasisiwini ku ri swi nga xaviseriwa vaaki na ni tivi ku ni yi veka kahle hi ku no va na xivilelo xa ku ingaku ku na swo tala hi swi xavaka ka vamakwenu va hina va kuma matikweni mambe swi tikomba ku swi nga ri swakudya swi nga endliwa hi nawu nga ku va ti endlela hi ku vona ka mina hi ku ndzeni nga xava na muneti yin'wana siku rin'wanyana ni yinwa ni twa yi nga tshamisekangi ni boheke ku ya xava yo ku fana na yona a xopeni leyikulukumba loko ni nwa vhele ni vona ku ri i swilo swimbirhi swi nga faniku so ni na xivilelo xa ku ingaku a tixopeni ta vamakwenu va hina hi le ku dyeni ka swilo leswi nga basangiki ingaku va ti endlela hi nga va a ni swi tivi ku va swi vitana leswi swa ti-consumer watiwati ku hi nga swi kumi na va hi pfuna va hi pfuna mani ku ri dya swi swa kahle mani okay Masuluki nhlekani minjhani vutomi epfukini akhensa a ni lava ku khumbanyana issue ya ITC hambiloko se hi siye nkarhi swinene gegegege inkomo no ku endla ku hi hosiwa hostage lani hi va hi lava va timali va matile ya Europe ku ve na issue la a Libya loko ku heta a hi lungiseni leswi Masuluki radio leyi chayaka hikwala tlhelo yi endla ti-standing waves loko mo yi tima mi kota ku vulavula kahle okay yanani mahlweni okay khomeleni a mi ku issue leyi nga endleka a Libya hi malembe ndzhaku ka mfumo nkulukumba un'wana a ku zangi ku languteka ku ri na ICC leyi nga nghena yi la ku tiva ku ri i dlaye vanhu vangani naswona i fane a gwiwa malembe mangani na swi ndze hi vona sweswi hi mhaka ya ku ri swi endla hi munhu loyi va twaku ngaku kumbe hi tiko leri va twaku ngaku vona na roho va le ka swa timali swa ku ringana then va va na problem a loko swi nga hi pfuna loko ho huma because a swi hi vuyerisi ku va aka ICC swi va swi hi tshikelela ene swi hi tshikelela na hi tlhelo ra xiikhonomi kambe xivutiso ku nga va ku loko yi huma milawu leyi hi tirhisaka phela yi fambelana na yona Rome statute layers leswi vulaka ku hi ta fanele hi cinca na milawu leyi hi tirhisaka na sweswo swi nga tshuka swi pfuna because a ni ri a ku heteleleni milawu leyi hi yi tirhisaka yin'wana yi lo endliwa yi karhi yi khavhara vona hina yi hi gavhenaku a yi hi khavhari so hi nga tshama ku fana na wihi ku fana na wihi mingiselo me lowu wu nga endliwa hi vo hina wu nga hi vuyerisiki yi hlaye swinene a ni ha mbo vulavula hi khalendara hi yoxe yi khavhara vona va hisa lawa ku na swilo swo hlahla swinene leswi mo kuma ku ri va swi endle va kha va langutisa va nga langutisi vanhu lava va hi siyisaka vona Nemitini Masuluki ni khensile swinene a ni ri
Inkomo suluki va tena tlhelo leriya rin'wana a hi tseleni lava nga siya mahungu na misava. Inkomo muhumelerisi na muhaxi bothel mina na problem ya tiko rin'wana laha kaya kwala Giyani block 17 ngo yi lavisisa ku block 17 i tiko rihi hi ku tibloko to vhele ta hi hlamusela hi toxe mo hi ku hatlisa ku na vana lava kumeka ku va kha va ta abyaleni vusiku hinkwabyo 10 12 years 13 years ni ri xava ri kwalaya a ku na xi endliwaka n'winyi wa thavene i tirha yexe na nsati wa yena a va humi no huma va caca swihlangi so hi laha hina hi hungasaka kona se ya matimba yo caca n'wana munhu hambi u ringeta ku va byela vatswari na vona a va vuli nchumu hi swikwalaho ka sweswo se hi ndlela leyi nga yi tirhisaka ku vana lava nga kumeki va ta laya hi ku loko ya maphorisa na vona va pfumela yes mara a ku na xi va xi endlaku ende sweswo ha swi tiva Ndabezitha na yena a redzi mani swi ku humelela yini se ka ta u rhanga ku humelela khombo kumbe ku lova n'wana wun'wana ku va nga ta teka action inkomo hi pfuneni Nimetwile a kumeni mahungu ya misava na Maniko's not joke. Nongonoko wa Afrika wa Vulavula wu ya emahlweni endzhaku ka mahungu lawa. Laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo. Afrika wa Vulavula. Johannesburg, Tembisa, Alex Nasowetho. Kuya kwale Kagiso. Ditokela kahle eka 103.2 FM. Munghana Lonene FM. Makombandlela. Ela inga kona mingisiro mgana Lonene FM kesili Maniko's not joke na mahungu ya misava ya awara ya 13 ka mgana Lonene FM. Se hebuyile ka xipemule xa vumbirhi xa nongonoko Afrika wa Vulavula 0860002543 na switsa ku a hi se swi tolovela kahle a hi ndleleni hi ndlela leyi loko hi sungula nongonoko wa hina hi 5 timinete ku bila ora ya 12 mitara mahungu lama na lamaya ya lama mi nga mi khomele wona mi nga ya vona mi ngele ku hlangana na wona hi ndlela leyi loko yi ku hafu hi vulavula na mutivi kumbe muyeni loyi nga ta va kha bula na yena loko se a heta hi landzelerisa kwalaya ni ya kha vulavula hi tona va koho swirho swa SACP lava nga tsakelaka ku hi byela hi timhaka ta matitwele ya vo hi xiboho lexi tanihi SACP va nga swi tekisa xiswona hi ndlela yaleyo kasi loko se hi vuya mahungu na misava ku fana na sweswiwani hayi se hi tlhelela nakambe ka timhaka teti mi nga na tona ku endla leswaku hi kota ku twa timhaka hi ku hambanahambana ka tona hi ndlela yoyoleyo hi le ka 0860002543 msirhelelo wa vaaki komiti leyi ya ntshamo wa msirhelelo wa vaaki ka ku languta ku ringanela ka yena ku va a kota ku tshama kumbe a va msirhelelo wa vaaki ya yimini hikokwalaho ka ku va vayimeri va nawu va nga ha ri na mali ya ku va va hakeriwa tanihi sweswi hofisi yi nga ta ka xiboho xa ku mali leyi yi pimanyeteli yi tigene kwalaya ka ku hela ka n'hweti leyi nga hundza hi ndlela yaleyo se swi heta la swi fika kwalaya ka ku tivutisa kahle mhaka mitshamo leyi a swi laveka ku va na vayimeri va nawu ke ka mitshamo ya mixaka lowu nako loko yi va fane va fane va hakeliwa hi mani hikuva swi tikomba ngeti van'wana vo hetelela va yi tirhisa ku ri ndlela ya ku va ku dyiwa mali ya tiko hi ndlela yaleyo va kha ku hi yimela luya kumbe hi yimeriwa hi luya sweswo swa ku taniya ku ve swi ta hetelela swi hlwela hi ndlela yaleyo se hi ta vona ku yi ta hetelela yi fike kwihi mhaka leyi ku ya amahlweni mgwena enhlekani minjhani boti khalanga epfukeni minjhani papa hayi bato mi hlangana sasikhoma khuvele kusuka la ka Savulanda a ni vurile vito ra n'wina loko ni tlhe mi vula futhi swi vula ku mi va mi lahlekile ka nongonoko lowu hi ku nongonoko lowu a hi wona wa sweswo hi yo mhaka minkarhi hinkwayo hi tshama hi kha hi vula mhaka yin'we ntsena hi ku xikongomelo a hi ndhuma ho lava ku twa mavonelo ya wena Afrika wa Vulavula ni hlupha network manse ni mkume kahle a lava ku hlamula mhaka leya boti loyi ni nga n'wi tsaka rhangena swi swa ku na thavela hala ka vona hala niwani ku nghena vana lavatsongo and then Ndabezitha na vona i chava ku swi vekanyana boti loyi mo ni n'wi vekela swona hi ku Ndabezitha va swi tiva na vo a va la ku ta yi landzelela mhaka leyo ende ku xavisa mhani na bava la thavela ya ku pariwa ma hi mhaka leyi mi kumeka ku ri ne va dlina va ripa vana sweswi ku na thicara loyi a fa a ri khoto sweswi xi apele timhakeni ta ku a va a ripe n'wana wa 9 years a swi karhi swi vulavuriwa na sweswi hi timhaka ta thavele yaleyo yi lava khiya i khiya ntsena yi pfariwa thavele yaleyo hi swona u ta hlamula swona
ama va ku katsakatseni swiswimbirhi laha hi ku thavhene leyi yi le block 17 ku ya hi miyingiseri mhaka leyi ya mudyondzisile Eastern Cape ama swi katsakatsa loko mo ku hi mhaka ya thavhene ni vula hi mhaka a mi ndyangu kahle but hi mhaka leyi mi kumekaka ku ri va dlina vanhu va ripa vana lavatsongo hi swi fana hi swi sukela kwala ka thavhele va hi onhela phela na mina na n'wana wa ntombi ma lontsongo thavhele leyi ta hi onhela yi mi onhela hi ku a ni n'wana i wa n'wina se swi vula ku n'we mi fanele ku mi byala vutihlamuleri bya ku tiyisisa ku n'wana wan'wana nga yi thavhele a ni kona sweswo boti ni le ntirhweni sweswo le ku valandzele ka xinkwa a ni swi voni fale ni le ku valandzele ka xinkwa sweswo nemeteli papa nemeteli hayi but Simon hayi amukeleni un'wana leyo mingisani nhlekani vuka ya nhlekani inkomo swinene khalanga minjhani epfukele minjhani mativani laha ku vulavula swi swimbirhi ntsena xo sungula mbilu ya mina yi vava ngopfu khalanga hi vukhamba lebyi byi nga ku ndlekeni le Mpumalanga aka vukosi bya ka Minisi ni twa swi ni khumba ngopfu ni twa moya mi wu vava ngopfu ku hikwalaho ka yini na namuntlha na sweswi beti tele ni nga se ni vona a ya a Mpumalanga aka Minisi hi ku love hosi ku tlhe ku dlayiwa na nsati wa hosi loko a kova KwaZulu-Natal i nge a tsutsume khala ka yimise swidloko leswiya swa yena le a KwaZulu-Natal se mi hehla ku yini la ni hehla xihlawula ririmi mi te na mhaka yin'wana kumbexana hi ta fanele hi va lava vo va ndawulo hi twa vona holobye hambi a ri Castle Mathali ni byala Castle Mathali loyi xandla xa yena loyi wa Daskanani a nga zanga ti khupela ku kumbe hi ku hi xandla xa ministara aya hlekisi swilo leswi nga ku humeleleni ka Minisi na vona vaakatiko va tiko leriya va ka Minisi a va humeseli mimbhoni handle bya munhu loyi kumbe bya vanhu lava va ndlaku swilo leswiwani swa vava ngopfu swinene kalanga swi ni khumba ngopfu moyeni wa mina swi ni onhele nsiku kwala mi vulavulaka ku i ntiyiso ku swi nge endleki un'wana i tiva swin'wana un'wana i tiva swin'wana hi ku swilo swo humelela njhenjhe kumbe swi nga humeleli njhenjhe ku na un'wana a tivaka swo karhi loko a humela rivaleni kumbexana hi ta tiva swin'wana un'wana a tivaka swin'wana lume maphorisa ndleve vanhu va nga lovi fona ku dlayiwa tihuku kambe leya holobye a yi lo mi tlula vo ka va nga seya kumbexana yi nga va va yini mi nga swi vonangi mina na landzele hi kalanga ni up-to-date ngopfu mina ni mi tivisa sweswo no kumbexana swi nga va swi mi tlurini a ni tivi a swi ni tlulangi ni landzelerisa ngopfu mhaka leya ka Minisi ni landzelerisa swinene a yi tlulangi maswona ya vumbirhi hi leyi ni nga tshama ni vula ni ku xi kona xi nga kona hi Dalimpofu na vayimela na vanhu lava va yimelaka ku nga Jacob Zuma na Mukwevani a nga va yimela hi ku i vona ku milandzu ya vona ya wineka i va yimela hi ku xikhwama xi ta nona hi yo mhaka namuntlha Mukwevani wa rila hi ri yange a ri hava muyimeri wa nawu aka khomixini a ri hava muyimeri wa nawu i muyimeri wa yini wa nawu loko ku ve ni hi tiva timhaka ta yena a nga to fika tiyimela ku ve hi fike njhani ka ku loko munhu a lavisisiwa ku ringanela ka yena ku tshama ku va xitulwini swi fanele swi lava mutivi wa nawu a ni ngo munhu a fana a ya vulavula leswi va n'wi vutisaka swona ivi loko ku ve ku na swin'wana swi lavaka muyimeri wa nawu a ta hetelela a ya khoto kunene na ku i thoriwe a ri yexe a ri hava muyimeri wa nawu andliwa swikambelo swa mintirho ku ri hava muyimeri wa nawu kona ku tshika hi ku va n'wi hlongorini muthori ku nga Parlamente na President ku vula ku swi lunghile ku na ha ri hava muyimeri wa nawu salani na swilo swa n'wina swi tsandza kwini kambe van'wani va ta vula ku a nge vuli sweswo hi ku i na mfanelo ya ku va na yehe ku twiwa tlhelo ra yena a nga se chuchiwa xinduti va ku a nga ringanelangi humesi mali yakwe a na hola
ana hola humesa imali yakho Nimetwe. sweswo ku haluwi na ofisi ya yena phela ofisi ya public protector yi le ku yeni mahlweni ku luwa na yena tanihi munhu a ri yexe hi ku tiyimela kakwe a fika ku la ta huhisa mali ya hina i famba ku va eight makhaxule i tintsumi ta matilo hileswaku tiripota leti nga ti nyika ku hindza tinharhu khoto yi fike swialelo lekulu i public protector wa njhani hi ku i Zuma protector and his people Nimetwe. hi kona ku ta korhekela wena Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki. Munghana Lonene FM makombandlela Yingisela thwi eka SABC Plus. Xana wa bilela leswaku ndzindzakhombo wo lahla wa durha nakona una swirho swa ndyangu leswi u faneleke ku swi tsarisa. Ndzindzakhombo wo lahla wa RFA funeral cover i nhlamulo ya wena. U nga tsarisa swirho swa ndyangu wa wena hi 10,000 rand kusukela ka 35 rand ntsena hi n'hweti. SMS rito RFA ka nomboro 43366 ku tsarisa. RFA eka nomboro 43366. RFA funeral cover i ndzindzakhombo wa wena ni ndyangu wa wena. RFA funeral cover i xiyenge lexi nga le nawini xa mphakelo wa vukorhokeri bya swa timali. Afrika wa vulavula 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki ntsena eka Munghana Lonene FM makombandlela ila hi nga kona mingisiro Munghana Lonene FM makume 15 minutes ntsena ku bela wara ya 13 ka Munghana Lonene FM makombandlela. Butsoli nhleka Hi Botpet. Minjani? Ipfukile njani? Epfukeni mi ri yini n'we? Mina na ku complain nyana mani tibazi tin'wanyana ti suka ku laha Joni ti ya kaya. Tibazi letiwani vatirhi va le mapatwini va swi tiva leswaku a ti tshamisekanga. Mara loko va fika miri vatirhi va swe le magondzweni va swi tiva ku a ti tshamisekanga mi swi tiva njhani n'we ku va swi tiva? Siku rin'wana ni fambele hi yona va fika va yi pfala ti pfala nkarhi wo leha hi za hi tshika hi complain ka van'wanyana va pfala va vatirhi va le magondzweni loko hi vutisa ku swi lo yini because kusuka laha hi suka kona i kha hi pfariwa ene hi ya fika ka late bazi leyi ni fambaka hi yona leyiwani a yi kona bazi ya registration hiwa na sweswi hambo hi vitana moyeni mi nge yi kumi laha na ku tlhela ku ta yin'wanyana ya khampani yona leyi yi kwele endzhaka liya ma yi vona leyi ta ku hansi a yi kona na yona leyiwani yo famba ntsena se hi va vutisa ku why mi nga ti khomi na va ku loko tibazi leti ti khoma lexi hi hlamarisaka mindzuku mi tshama mi yi vona futhi kwala patwini o tibazi letiwani ta khomiwa ku fana na sweswi yi kha yi hlwela loko ya ha hlwela a va ku yi hlwelela yini a va kule ku va ri karhi va vulavurisana kwalaya loko va heta ku vulavurisana vona munhu a ta nghena bazini a famba leya unharhu hi yona va nga fika va lava ku yi pounda na vona a va ha endlangi nchumu vo hetelela va yi tshika yi famba se miri mhaka yikulu veri ku ndleka yini veri bazi yi hava yini va ri registration liya loko va yi vitana moyeni a yi kona bazi leyi vitanaka registration liya yi nga na bazi liya hileswaku loko va ba registration ku huma yini ke loko ka ku humi bazi vona va byela ku registration liya nkarhi wun'wanyana va vula ku na un'wana a nga za vulavula ku yi na ti-taxi na ti-avansa kambe ya ha famba tiva leswi vulaka n'wina laha mi nga kona sweswi ma yi tiva ku DP yini hi yo liya hi nga tshama hi yimisiwa na loko mo yi vona sweswi mi nga yi komba ku leyi a yi le nawini ni nga ka ni nga yi tivi registration number mara khampani ya kona tanihileswi na yena lowo le magondweni a nga vutisa loko kha ku ta yin'wanyana endzhaku loko va pfarile ya ni famba hi yona ivi ku hetelela ku ta yin'wanyana ya khampani yaliya hi le ndzhaku ma yi vona na leyi tlaku hala loko ho yi yimisa na yona leyi a yi kona a va yi yimisanga va yi tshiki hi hina na yona i maphorisa ma njhani malamo Botpete maphorisa ma matsikwana lamawani nkarhi wun'wanyana ya feya vaakatiko va South Africa ivi n'wina mi swi tshikisa sweswo mi swi landzelerisangi helo mi yo vhe mi ku a rezi ni ta kuma nkarhi siku n'wana ya swi vula ka Afrika wa vulavula swi helela kwalano
ka Afrika wa Vulavula hi kona la ni nga vona nga ri i platform ya kahle a na landzelerisa kun'wanyana ma vona na kwala ka Insta ni sure ku loko vo va serious company liya ku nga sala bazi rin'we kumbe mambirhi yi na tibazi to tala bazi leyi company leyi teka vanhu kusuka la ku ya ka Malamulele na Giyani kuleniya mi nga swi kota ku ni khomela kwalani ni ta kota ku tiva ku ya le kwihi ta kota ku mixana hi ta landzelerisa hi vona ku hi mi pfuna njhani ku ndlela ku mi nga fambi hi tibazi to ka ti nga ri to ka ti nga ri nawini ni nga tsaka swinene khoma ni tani papa khoma ni tani ni kuma nambara ya n'wina hi ta yi teka kusuka kwalani okay swona 0860002543 a ni swi tivi ku hi va hi kha hi hanya ka tiko ra njhani hileswaku hi ku ya hi pelo ka Daniel Mthombeni i banana republic loko swi ze swi va ka xiyimo xa muxaka ro ku va ku va banana republic loko ve ku na van'wani va pfumeleriwa ku tirha va nga ri nawini enhlekani Sambo aye Khalanga kumba milange hikuva mi nga tiviwi mina ni va ni byela muhumelerisi ku na mani se volo ni byela va ku i Sambo se swi vula ku a mi nga langangi ku mi nga tiviwani hayi swa ku tiveka a swi na nkoka leswi va ri tiva rito vana a swa fana merini ni nge ndlamba a lava ku dlamba hi timhaka ta Communist Party leyi nge yi hleketa ku swi nga endla yi huma ka ANC ya contest election yi ri solo ANC ya n'wina ANC ya hina loko swi saseke swa hina na loko swi bihile swa hina i norho walowo Khalanga wa ku huma ka SACP ku yi nga huma ka ANC ya contest election yi ri yoxe hi mhaka yi lexi endla ku ri ni ku i norho loko i contest election i fanele va yi ri na membership yi na membership ya vanhu va nga ni Communist Party nationally the last time loko ni cheka a yi ri na less than 20,000 ya timembara ta yona then 20,000 hambo ku votela a wu yi kumi na seat na yin'we timhaka ta ku va vona va vulavula hi timhaka ta ku ri SACP va lava ku ri ANC na alliance ku va na confederation ya alliance i timhaka ta ku vo lava ku tiveka ka ndhawu ya kahle ku va kuma ti-cabinet ministers it has nothing to do na timhaka ta service delivery for instance Khalanga a hi languti province ya Limpopo i va mani va nga ka Communist Party i va Dr. Popera Mathowa va le ka executive ya Communist Party va le ka PEC ya ANC chairperson ya province Tatana Mathabatha va le ka Central Committee ya Communist Party so vanhu lava hinkwavo va be matsanyo va hala na hala i mani la nga ta pfumela kha swi tiva ku ri Communist Party ti-chances ta yona ta ku wina elections ti le hansi la a nga vulaka ku i famba na yona va swi tiva ku va hava that capacity ya ku va nga standa ti-election va ri voxe va tlhela va ti wina se loko ri ku va swi tiva i ncini xi na ku va ti vulavulela no a ni wa ganda ko va ku ganda ntsena loko i ya nyimpini rhange ku gandi vona ku ri ku ta humelela yini va swi tiva sweswo a hi swi sunguli namuntlha wena Khalanga hambi va ri va Joslov va ringetile ku va nga swi sungula mara va swi vonile ku a swi nga va yisi hele a swi nga pfumeli a va lavuli ku divide membership because munhu before ku na dual membership wena Khalanga before i va member ya Communist Party i va i ri member ya ANC ani mina for instance ni member ya ANC ni member ya Communist Party mara loko to ya ka ti-election I can't go and vote Communist Party ni nge voteli Communist Party mina because na swi tiva ku ri hi kwila yi nga prove ku yi nga leader hi kwihi a yi ni kombi kona like vanhu va hina hi lava va Communist Party va hlangananga na va ANC va lead that municipality who successful langutani hina la swi komba ku na loko hi ya ka province we can do it hi hava vani va ta mi byela va ku dokodela Blades Mande va le ku leadeni Department of Higher Education yi famba kahle ku ya hi vona va ku holobye Thula Sinqisi va le ku leadeni ndhawu leyi ya timhaka ta vatirhi na mintirho yi le ku fambeni kahle sweswo swo tani va tirhisa ti-policies ta Communist Party kumbe va tirhisa ti-policies ta ANC because hi fanele swi languta na sweswo ku ti-policies leti va nga ku tirhiseni i ta party yini
loko i twa okay ni nga va ni yima na vona wena khalanga ka issue yin'we ya ku ri maybe South Africa yi fane yi withdraw ka ICC ni yima na yona mara xiboho xexo xi ta vavisa nkulukumba Ramaphosa ngopfu on a personal level wa swi twisisa hileswaku phela i va mani va nga endla ku tatana Ramaphosa a va n'wankumi i America hi ti-McDonald leti humaka kwale na ti-business ta vona and hala tlhelo South Africa yi na stand i membera ya BRICS that's why nkarhi wun'wana va tsandzeka na ku attenda meeting wa BRICS va attenda swilo swa le America because instructions hinkwato na hinkwaswo lava nga va n'wankumi va nga va nyika mali ve le America lava sweswi va nyikaku instruction hileswaku vo la ku va tlimbeleta vo la ku bava khomile ku wena hi ku endle n'wankumi famba khoma Putin va nge swi voni sweswo vona khalanga i milorho loko ko khomiwa Putin la South Africa leswi vanhu va vulaka swona va citizen va DA va nge Putin a khomiwa ku taniwa ku kumve ku ta fa kusuka ka huku na swinyenyana tidonki na vanhu Putin loko a famba a ya tekweni jete yena hala tlhelo yi va yi ku ri na timbirhi tinharhu leti nga kona na switlhavatlhava va nga ba ni ku bya ku nga nuwa khalanga eka a ni ri sweswo swi hluphi loko ku Afrika-Dzonga yi na vulawuri bya ndhawu ya yoho la ku hahaku swihahampfhuka ya vula ku leyi airspace ya Afrika-Dzonga leyi se swi nga leswi lawani mi lavi la ku nghena yin'we ntsene aeroplane n'wina van'wani mi sala hala va nge swi sunguli sweswo ku ta vula mani sweswo kasi hi matoyona a hi na nchumu yini khalanga Putin i fana na loko a ri president ya ti-president i president ya matiko a president ya Russia hi nge swi sunguli swi sweswo nga zile that's why sweswo i vona vanhu va ti-delegations ya Russia va ringeta ku la ku vona ku hita swi endlisa ku ene Putin le kuteni la South Africa for that matter and a nge khomiwi mina ni ku byela sweswo khalanga hi kha hi vulavula Putin wa ta South Africa a nge khomiwi lexi faneleke xi endleke ku sirhelela Ramaphosa va fanele va twisisa ku lava va endle n'wankumi mara hi fanele hi withdraw sweswi president Jacob Zuma a swi sungurile leswaku la ta huma ka ICC that is the right direction ku hava swin'wana hi nga swi endlaka kambe a ni ngo n'wi va ANC mi tlhela mi swi ala loko mi ya a Nasrec hi n'we mi nga tlhela mi swi ala ani loko president Zuma va ri kusuhi no huma a swi ri mahungweni ivi loko va huma loko mi ya a Nasrec swi tlhela swi tlhelela ndzhaku ya mara na loko swi thelele ndzhaku loko tekiwa that decision ya ku swi nga endleki sweswi ni ku byela ku sweswiwani ku tlhelela ka drawing board sweswi ku nga na issue ya ku Putin a khomiwi instruction yi huma ka America leyi America yo ka yi nga ri ki part and parcel ya ICC se hikokwalaho ka yini mi ku instruction yi huma ka America loko ka yi part ya ICC i super power hi xilo lexi endlekaka xin'wana na xin'wana xi nga humeka America ti-decision leti va tekaka ICC va hava matini vanhu lavaya ma va controleriwa America lava lavaka ku Putin a khomiwa America ti-sanction ti suka ti suka America ti ya Russia mara sweswi vele ku hluphekile ti-sanctions leti va nga ti sungula va ku ri no America Russia yi ku fanele ku va na ti-sanction loko va withdraw McDonald hi siku rin'we a Russia Putin xi sungule yin'wana hileswaku xi tirha ku fana na China lava kotaka ku duplicate swilo yi lo na ku loko yi huma McDonald within 30 minutes a ku nghene yin'wana McDonald hi le Russia i nga yi endla yini Russia wena khalanga nametwi thank you 0860002543 a hi tweni nun'wana mingiselelo nhlekani khalanga mpfukini hi vatomi njhani papa ni kombela ku landzelerisa mingiselo a nga nghena before n'wina mi nga langa ku va xikalavito yes hi yini leya tibazi ya mara no la ku seketela hi yin'wana ya yona hakanyingi maphorisa ma tibya anti vo tibyela ku tikhampani ta comply and a ti comply sweswi ni nga va ni ri na mafomas ni nga ni famba loko hina hi huma a reporta traka i fanele i tsala swilo hinkwaswo ti-diski to ringana voma 20 ti va ti expirile mara famba everyday bridge a na ha mi twangi mi famba everyday swi ku yini i famba everyday tlhe nghenene eka ti-way bridge hi diski yo expire diski yo expire tlhe ti hindele ti jikajikala kwala patwini mi ni tsandzini a ni vulavula ntiyiso a ni gada masiku hinkwawo ni ka ni ti fambela kwala Limpopo loko ripota ku diski ya expire va ri famba loko va ku tsala i ta hi byela se ni ti vutisa ku kahlekahle hi lero
wo dlina loko wo complaina i ku loko no va na accident ku ya fanele ku tsalatsariwa ti-information hi mina ku ya humelela hi license ya mina a va yi ngheni a ni swi twisisi ku ri loko ni nga swi tivi ku fanekele ku ndleka yini kahlekahle lero ho hanya ka tiko leri hi ngo ti hanyela hina se hi toloverile ha ri na mhaka na swona naswona siku rin'wana ni nghenini laha ni ku ni tshame ni yimisiwa ku sechiwa movha laha Limpopo na va secha movha hinkwayo va cheka ku ti-disk ku ndleke yini ti-chassis ku ndleke yini swivoni i swa movha yalena mi yimisiwe rin'we hi rihi siku leri mi nga tshama mi yimisiwa ku hava sweswo a joni loko na ha ri joni mina ni nge xi tala Limpopo a wu ti kuma ku road block leyi yikulu ene timovha to yiva a va ti kuma ti tele mara la Limpopo la i nga tshame ni nga ku se ni tela Limpopo hi 2015 a ni tshama ni yimisiwa ku sechiwa movha la Limpopo la jika Limpopo leyi hinkwayo ni yi tivi hinkwayo Limpopo leyi mara ni tshama ni yimisiwa na ndzi ku na dyambu wo ti fambela ku na nkinga la South Africa wo kohle ngopfu le South Africa hi le Limpopo a Limpopo inkomu dipi nemetweni inkomu kheseni sweswo mingisero mgana lona FM nangonako a humelesiwe incindani Eric Mavas ni Khalanga pet nathiwe nangona kwa dzumana mina walandela na Ike Ngoveni kheseli swinene vuyingiseri bya we ku na timhaka tin'wana timbirhi tinharhu leti ti kumbexana ni nga tsakela ku loko wa mo ti landzelela tanihi vaakatiko Khalanga ya mabazi humani ka yona because mi nge wini hi le Afrika-Dzonga ya hina la yin'wana miyingiseri a nga rana a nge te ni nge wini a la ku sungula hi twa ku endleka yini va ri hi mavonelo ya mina kahle xiboho xa vandla ra makomunisi ku tiyimela tanihileswi vatirhi va nga vula swona eka COSATU 14th Congress mavonelo ya Papa Nandza kusuka la ka Mngongoma khenseli swinene iseva xikwini hi khenseli swinene khenseli n'wina mi nga kota ku hoxa xandla hlayisekani vana siku lerinene mi tiphina namuntlha a ku ri ra vumbirhi siku hi leriya ra vumune ra n'hweti leya ya hina n'hweti leya hina leyiwani n'hweti ya hina leyi hakhekhe i tanani mi ta vona hlayisekani vana siku lerinene ani tata mahungu a ya heli ku hela nkarhi eka Afrika wa vulavula.